Governu Timor-Leste apresia ho Malázia nia apoiu tomak ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Relasiona ho adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay lori Timor-Leste nia naran hato'o agradese no apresiasaun ba apoiu konsiente Malázia nian ba Timor-Leste nia adezaun tomak iha ASEAN, hahú kedas husi Timor-Leste nia aplikasaun formál ba adezaun ASEAN iha loron 4 fulan Marsu tinan 2021. Malázia nu'udar aliadu ida ne'ebé metin hodi buka kolaborasaun no integrasaun rejionál. In relation to Timor-Leste application to ASEAN, I would like to take this opportunity to express our deep appreciation for Malaysia's consistent support for Timor-Leste's full membership in ASEAN since our formal application for ASEAN membership on March 4 in 2011. Malaysia has been a steadfast all in our pursuit of regional collaboration and integration. And an observer member in ASEAN, Timor-Leste has a great opportunity to learn from all the ASEAN member states and ASEAN mechanism and work. By participating in all ASEAN meetings, Timor-Leste has gained valuable insight and understood ASEAN decision-making process. Timor-Leste mós hein atu servisu hamutuk ho Estadu membru ASEAN no parseiru dezenvolvimentu ASEAN sira kona-ba implementasaun mapa estrada, Implementation of the Roadmap, ne'ebé líder ASEAN sira aprova iha Labuan Bajo, Indonézia, fulan Maiu tinan 2023. Marito da Costa, GMN.